Matthew bung 3, chang 1 na pat chang 17 chan. John Baptist lhangsap thusei. Chang 1, chulai chun John Baptist ahungin, chang 2, nalunghet un, vangam anaitai, tin Judea gam, gamthima thu alhangsam len ahi. Chang 3, Isaiah themgaovin, gamthima khosam o khat in, Pakai lamlen semtoh san koijun, alampi sem jingun, tin aseiye, tia asei chu ama hi ahi. Chang 4, John chu apon a sangong sangmol ahin, akong a savun konggah akikah in ahi. Chang 5, chule an neh ma chu khao le gamkhoiju ahi. Chuphat in Jerusalem le Judea gam jouse a mi, chule Jordan vel gamkol sung jouse a mi, ache cheuvin, achonset nau chu aphongun. Chang 6, Jordan lui dunga chun ama kona baptize achang tauvin ahi. Chang 7, ahin Pharisee ho le Sadducee ho mi tamtah ama kona baptize chang dinga ahung u amun, ajah uva, Vo gul sison ho, akhonunga lunghan ahung lhung dinga kona jamna ding lungthim koi ham napeuva? Chang 8, hijeh chun lunghet toh kilomin gahdoh un. Chang 9, chule nalah uva Abraham kapului a um nai tin ngaito hih un. Ijeh inem itile tahbeh a kaseipeh nahiuve, hiche song hoa kona hi Pathen in Abraham chate asodoh jah thei ahi. Chang 10, chule tu jeng jong thingbul tuna hiche kikoi ahitai. Chutia chu thingphung aga phalou chengse chu kiphuhlhuh a meiya kiseplut ji ahi. Chang 11, lungheina dinga keiman tuiya baptize kachansah bou ahi. Amavang kanunga hungpa keima sanga chungnung jo ahi. Keima akeng chut choi dinga jong kilom kahipoi. Amatah chun nangho Lhagao Theng le meiya baptize nachansah dingu ahi. Chang 12, aman akhutna gudal achoije, aman aphul jak neosel intin, achang apang sunga khum intin, ase vang chu meimit theilouva agovang ding ahi, ati. Jesu tuilut. Chang 13, hiche pet chun Jesu John khut a baptize chang dingin Galilee a konin John henga Jordan lama ahungin ahi. Chang 14, ahivangin John ana dophan, nangma khut a kachan ding jouse a, nangma kahenga hung nahim, ati. Chang 15, chun Jesun adonbut in, tun hisah popo tan, ijeh inem itile chonphatna jouse abancha hitia hi ibulhit ding dol ahi, ati. Chang 16, chun Jesu baptize achansah jouvin, twi lah a konin apotdoh paitan ahi. Chuin veuvin ama dingin vankot akihongin, chule Pathen Lhagao vakhu banga ahung lenlhah a, achunga ahung chu amun. Chang 17, chuin ama hi kachape deitah ahi, achunga kalung alhai tangeije, tin vana konin o khat ahung gingin ahi. Athutheng isimdoh nau, Pathen thangai jousen bonchauvin Pathen thoh tauhen. Chule aban isimdoh kit kahseuvin eiumpi jing tauhen.